Үтүө күннэн күндү Саха сирин олохтоохторо Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар Ил Дарханныын аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөбүт. Айсен Сергеевич үтүө күнүнэн самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн, алгыс кэмэ кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиги бу алгыс түһэр сиригэр Ил Дархан ураһатыгар кэлэн олоробут. Онон олус интэриэһинэй кэпсэтии буолуо диэн эрэнэбин. Айсен Сергеевич, дойдубут аҕа баһылыга Владимир Путин эйигин Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһинэн толорооччутунан анаабыта ровно үс сыл буолла. Туох туоллай, туолбатай уонна бу кэрчик кэмээн хайдах сыаналыыгыный? Күн дьыл барара бэрт түргэн. Номнуо бу үс сыл буолла. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин миигин республика баһылыгын эбээһинэһин толорооччунан анаабытынан. Билигин хыппыраларына көрдөххө, бу кэм устата республикабытыгар элбэх үлэ-хамнас барда. Тутуулары көрөр буоллахха, социальнай оҕото социальнай эйгэҕэ уонунан объектар, ол курдук 26 оскуола, 56 детсад, 31 доруобуйа харыстабылын объектара, 17 спорт объега, уонунан культура объектара тутулланнар дьону-сэргэни республика үрдүнэн барытын үөрдэ тураллар. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх бу ааспыт сылларга хуол оҥоһулунна. Бу хоҕото Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, бу федеральнай хуолларбыт, региональнай хуолларбыт, муниципальнай хуолларбыт хоҕото ити уонан сыл тутуллубакка турбут, 30 сыл быһа тутуллубут Кэбээйибит суола түмүктэнэн дьону-сэргэни үөртэ. Бу федеральнай хуолларбыт барыта билигин асфальтана тураллар. Бу Лена хуол буоллун, Халыма хуол буоллун, Бүлүү хуола буоллун. Муосталар тутула тураллар. Хоҕото былырын бу хүрбэһэ сыл устата төһө даҕаны ити ковид игин буолтан иһин тоҕус улахан муоста тутуллан бу республикабыт үрдүнэн үлэҕэ киирэннэр дьон онтон хаһан даҕаны сылдьыбатах ырыаларын сылдьан эрэллэр. Ол иһигэр бу билигин күн бүгүҥҥү хаамай республикабытыгар улахан марханы туоруур муоста тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Тыа хаһаайыстыбатын этэр буоллахпытына, төһө даҕаны ураан кэлбитин иһин биһиги тыабыт хаһаайыстыбата хайда турар. Бу бүтэһик сылларга хаһан да буолбатах итиһиилэрбитинэн ото ити сылгыбыт, таабыт ахсаана элбээтэ, сүөһү ахсаана элбээтэ. Ити эмиэ улахан ситиһии хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу хэбиэскэ былаас суох буолтун кэннэ бааһынабыт тулаатта, төрдүнэттэ тыһыынча тахса гектар уже бааһына баар буолла. Биһиги Ону биир хааман улахан ситиһиибит мин санаабар, дьон ахсаана республикабытыгар элбии турар. Бу соҕотох ааспыт сүүрбэһис сыл устата чочуут уон тыһыынчаны кыайбат. 9975 киһи республикабыт оччо киһинэн элбээтэ. Ол иһин 962 тыһыынча буоллубут. Ол иһин урукку сылларынан били хайдара дьон элбиирэ таһыма бытаан хоҕус буолан хаһа миллион буоларбыт эбитэ буолла диэн ааҕар этибит отутус сылга буолабыт да буолбаппыт билигин бу сыллар хылаай уонну тыһыынчанан эбилиннэхпит онтон икки сылынан биир миллион буолуохтаахпыт вот ити эмиэ биһитини үөрдэр бу оҕо төрүүрүнэн биһи уонна бу республикабыт биһи көрдөрүүтэ бу Дальний Востокка хаамай бастакыбыт, онтон Россия үрдүнэн сэттис миэстэҕэ барбыт. Ити эмиэ мэхэнэ улахан ситиһи, биһи республикабытыгар куруук онтон оҕо төрүүр элбэх, онто дөссө бу халкана турар эмиэ биһитин барытын үөрдэр. Онон биир улахан ситиһи, оһуоба былырын хүрбэһи сылга биһиэхэ дьон өлүүтэ бу Россия орто таһымыттан 32 бырыһыанынан кыра. Сөп биһиги сүөдэ хаастаах дьоннорбутун харыстааммыт, доруобуйабыт харыстабыл систиэмэтэ сөп күллүү турар. Бу сылларга промышленноска хаһааҥҥытааҕар да улахан ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук сүүрбэһис сылга бу өссө түөртэн хаамантан бу аан дойду бу улахан ыарахан сыл буолбутугар биһиэхэ чохпутугар, нефть хостооһунугар, газ хостооһунугар, көмүс хостооһунугар хаһан даҕаны сэбиэскэй да бириэмэ бу кэнники да сылларга ситиспэтэх ситиһиилэрбитин туруораммыт бу билигин бу сүүрбэһис сыл иһинэ тэҥҥэ туораатыбыт диэххэ Ити именно ити халаалар күскүллээннэр, эбии нолуок киирэн, ити былырыын алмаас нолуога кыччаабытын онон толору толорон биэрэннэр биһиги республикабыт аты субъектаргытын этэххэ иэспитин тулаатынарбатыбыт. Туох баар эбэ биһиги бэйэбит билэ обязательствотын толороммут социальнай эйгэбитин, үөрэҕири систиэмэтин, культура систиэмэтин, доруобуйа харыстабыл систиэмэтин барытын толору хааччыйдыы былырыҥҥы сылга. Ону түмэн хааман үөрэрим диэн бу билигин улуустарына сылдьаммын да дьону кытта көрсөбүн, билсэбин. Миэхэ хуруйаллар, көрсөллөр да дьоннор. Дьон санаата уларыйан эрэр. Биһи урукку сылларга куруук биһиэхэ үөһэттэн туруоҕун биэриэхтээхтэр. Биһиги тугу да кыайар кыахпыт суох, уларытар кыахпыт суох диэн санаалаах этибит. Ол эмиэ кистэлэҥ буотах. Билигин даҕаны курдук баар. Элбэх иргэ баар. Бу соцсеттергэ да этэллэр дьэ постоянно бу государство ону оҥоруохтаах, маны оҥоруохтаах диэн. Дьон билигин бэйэтигэр эрэнэр киһи элбээтэ. Биһи ол дьоннору өйүөхпүт уонна итии дьоннор баар буолаллара элбээн иһэллэрэ миигин сүрдээн үөрдэр. Дьон уһуктан, бу кыдьыкты бэйэбит үлэбититтэн, бэйэбит хайдах хамсанарбытыттан биһиги олохпут, республикабыт олоҕо, дойдубут олоҕо онтон тутулуктаах диэн өйдөөр, өйдүүр киһи онто элбээн эрэр. Ити үчүгэй. Миһиэтин куруук тураса бу хаҕа олохтоохторо баайдык, дьоллоохтук олороллоругар дьон бэйэтин олоҕун туһугар эппиэтинэһи бэйэтигэр эмиэ ылыахтаах диэн. Ол куруук үөһэттэн ким эрэ кэлэн миэхэ олохпун тупсаран биэриэ диэн олордохпутуна, онтон улахан көдьүүс онтон тахсыбат. Киһи сөптөөх көмөнү ылан ылар буолан баран бэйэтэ хамсанан, бэйэтэ үлэлээн, бэйэтэ үөрэнэн, бэйэтэ хайдан ойун санаатын уларыттаҕына биһи ситиһиилээх буолуохпут. Ол иһин бу тыа да иһиригэр, бу Дьокуускай да куоракка, атын да куораттар бу иһири дьоннор күнтэн күнэ элбээн иһэллэриттэн мин үрдээҕин үөрэбин. Уонна ити баар дьиҥнээх бу Хагабыс сирэ сөптөөх хуолуна сайдан иһэрэ диэн мин итинтэн онтон күүс эрэ ылабын. Тайсан Сергеевич эн үлэлээбит үс сылгыттан аҥара диэххэ дуу бу пандемия кэмигэр түбэһэн хаалла. Өссө даҕаны элбэх күүстээх үлэ ыытыллыахтааҕын биллэн туран атахтаабыт буолуохтаах, сорох проектор олохтоон тохтоппут буолуохтаах. Эн оттон куруук этэҕин бу ыарыыттан биһигини вакцинация эрэ быыһыыр кыахтаах диэн. Кырдьык бастаан пандемия хааланарыгар хаддар омуннаах курдук этэ, ол эрэн бүгүн биһиги бары биллибит, көрдүбүт бу хайдах курдук ыарахан ыарыытын. Бу эн санааҕар дьон тоҕо бу вакцинацияҕа күргүөмүнэн барбатый уонна туу гынай ханаатыный бу дьоннор баран чыыс да бары вакциналарбыт курдук? Отон бастакы дэрдэхэ бу ковид диэн кыдьыкты адьахайда ыарахан кутталлаах ыарыы аан дойдуга турбута бу балтараа сыл буолла. Дөссө даҕаны ханна даҕаны сүтэр былаана суох. Мин көрдөхпүнэ дөссө ити уларыйан, дөссө күүһүрэн иһэр этэ, ыстара түргэтээтэ. Эдэр дьоннор былырыын билэ өйдүүгүт эдэр ыччаттар хайдара чэпчэкитик аһардар буоллахтарына билигин эдэр ыччат күүскэ ыадьар буоллар, оҕолор ыадьар буоллар. Ону таһаама хомойуоҕа диэн дьон өлүүтэ аан дойдуга даҕаны, дойдубутугар даҕаны, биһиги республикабытыгар даҕаны бара турар. Бу биһиги кэккэбититтэн ити ыарыттан сылтаан номнуо хэттэ үс биянтан таха киһи олохтон турат. Бу кыракый биһи республикабытыгар улахан охсуу. Конечно, диэххэ дьоннор ыадьаллар этэ, хроническай ыарылаахтар этэ, хаастаах дьоннор этэ үксэйин диэн окуман бу ыар хуабыт уола уона сыл дьоннорун хэргэлэн үөрдээн биһи кэккэбитигэр баар буоланнар олору этилэр буоллаҕа Ити ыарыы дьону туора олохтон олох туоратан иһэрэ барыбытын диксиннэрэр. Дьикти баҕайы ыарыы кэллэ, били көннөрү эмтээн таһарбаккын. Били хороҕор миэхэ бу дьону хоруйаллар, дьэ бу быраастар бу куһаҕаннык үлэлииллэр, биһи оҕолорбут төрөппүттэрбит ыалдьыбыттарын быыһаабатылар, хайаабытын хомолтолорун таһаарар буоллахтара. Окон биир өйдөхпүтүнэ да аан дойдуга ханна даҕаны ити ыарыыны бу, бу эминэн эмтиибит диир эмп суох хомойуох иһин. Эптэ биир ыарыы иҥэр астыгаар сорох түбэлтэ чэпчэки баайтака дьоннор аһардылар хороҕор ити үрдээх ыараханнык кыдьыктыы дьон олохтон барыар дылы ыарыы кэлэр. Биир эрэ көмө бар итинтэн биир эрэ мен көрдөхпүнэ утаан дойду бартан быыһыр кыах ити вакцинация. Эптэ биһи дойдубут дьиҥэ бар аан дойду бастакынан вакцина оҥорон баран билигин дьэ вакцинаны ылааһыҥҥа хомойуох иһин кэнники оҕус кэккэ сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги санаабар биһиги государство үрдүнэн итини сатаан политика ыыппата ыппыһылах. Бу вакцина хайаан даҕаны булгуччу наада буолуо модьуйан да туран вакциналатыахпытын наада. Билигин дьиҥэ барар биһиги ити ыарыыны кытта һэрии ыыта турабыт. Һэриигэ онтон һэрэлэһэр буоллахпытына биһи бэйэбит күүспүтүн барытын туһаныахтаах буоллахпыт. Хаамай күүстээх, оттон бу хаамай туһалаах вакцинаны киһи барыта билинэр. Дьол баран туруораара гыннахпытына этэмин хассын өйүүн, токуйдуом, көрүөм, истиэм. Онно WhatsApp куһуруйаллар этэ доруобуйаҕа охсуулаах үһү, чипирование оҥороллор үһү, чүөчэ дөрөбө буолар үһү. Ити курдук игнара барытын кэпсииллэр. То бирибиэккэ буолла туохтаан ол хуох, ити уруна хуох, хомуйа хурах буоллаҕа. Дьол хураҕынан биһи хирдэтэммит вакцина ылбаккабыт түмүгэр тиийэммит ыалдьаммыт ити дьоннорбут олохтон бараллар. Аны ити ыарыын аһардыбыт да дьоннор кэлин доруобуйалара хайдах охсуулаах буолара биллибэт. Мин элбэх киһини билэбин. Чугас да дьоннорбун, доҕотторбун даҕаны бу ыарыы кэнниттэн билигин доруобуйалара лаппа уларыйа сылдьар. Хорохтор хытта хытылбат буолаалар, хорохтор эмискэччи хэнилэрэ үтаалар, хорохтор атын ыарыылара эмискэччи бэркээн таҕыста. Уонна ити элбэх киһи хомойуох иһин бу ковид да кэнниттэн үтүөрэн бараннар аҕыйах ыйынан сүрэхтэрэ тохтоон, тымырдара быстан өлбүт киһи ол сүүһүнэн. Ол эми кистэлэҥ буолта бу Россия дойдунан, аан дойдунан былырыҥҥы киһи өлүүтэ быдан элбэх. Бу соҕотох ковидтан эрэ буолбакка, ол ковид кэнниттэн аннык эрэ ыарыылар киирбиттэриттэн. Итинтэн барытыттан бу быһыы прививка быыһыырын билэ-билэбит, биһи ону ылбаппыт. Ити олох хороҕор хөҕүмүн дьон били бэйэтин доруобуйатын токуйдаабатыттан, били бэйэтин туһугар, дьонун-сэргэтин туһугар кыһаллыбытыттан. Түмүгэ тиэн ыалдьаллар, бэйэлэрин төрөппүттэрин сыһыараллар, төрөппүттэр олохтон туорууллар. Эбэтэр оҕолор ол төрөппүттэрин эмиэ сыһыараллар, онтуга дьэ сүрдээх күүстээхтик ыалдьаллар. Ити мин санаабар олох сыыһа майгы. Биһи хайаан даҕаны прививкаланыахпытын наада, вакциналаныахпытын наада. Ити онтон өйдөөх улахан омуктар ити Израиль баар. 90 бырыһыаннарын вакциналананнар, билигин практически ыарыы олох аҕыйаата. Ити Европа Сан Марино диэн быһкайкаан дойду 90 бырыһыан нэһилиэнньэтин бу Россия ити спутник витынан прививкалаан билигин неделяҕа биир киһи ыалдьар. И то ол обычно кэлии дьоннор ыалдьаллар. Итирик улахан үчүгэй ситиилэри көрө-көрөбүт, дьиҥнээхтик бу прививка туһаларын билэ-билэбит, бытааннык барарбыттан мин олох диксинэбин сороҕор. Тоҕо диэтэххинэ бу ыарыы ити тыа иһигэр кэллэҕинэ, дэриэбинэ-дэриэбинэ ыарыйдаҕына иһин биир үтүктээх буолар. Вот, ол иһин билигин биһиги ити өйдүүгүт бу ыам ыйыгар республикабытыгар Россия үрдүнэн бастакыннан бу быһыыны ылар олох булгуччу гыныахха наада бу үлэлииһи дьоҥҥо диэн быһаарыы ылбыппытыгар онтон бу хоҕото республикаары буолбакка Россия үрдүнэн улаханнык критикалэммиппит. Дьэ бу сыыһа быһыыланар хакайран халалтата Роспотребнадзорун кытта холбоһоннор дьэ бу дьону барытын прививкалары гыналлар. Билигин Россия үрдүнэн барытынан ровно биһи барбыт суолбутунан Москваттан хагалааты регионнарга бара баран эрэллэр. Дьөйдөөтүлэр бу кыдьыктыы, бу билиҥҥи ыарыы бу үһүс, үһүс туга дииллэр, долгуна дииллэр. Дьэ маны утары кыдьыктыы прививкалары быыһыыр эбит диэннэр. Ровно биһиги ыйынара өттүбүтүгэр ылбыт быһаарыыларбытын билигин Россия регионнара барыта булгуччуланар эрэллэр. Ол иһин биһи өттүгэр халгы үлэлиэхпитин наада, дьоммутугар быһаарыахпытын наада, биһи уонна бэйэбит испитин өйдүөхпүтүн наада. Биһи олоруохпутун баарабыт бу орто дойдуга эбэтэр олорон тохтуохпутун баарабыт. Биһиги бэйэбит эрэ буолбакка бу дьоммут-сэргэбит олороллорун баҕарабыт да баҕарбаппыт да. Ол иһин хайаан да вакцинация наада. Мин санаабар билигин оһуу бу тыа сирин дьоно көрдөхпүнэ вакцинаҕа сөптөөхтүк сыһыаннаһаллар. Куораты кытта этэн этэххэ куорат кэнэ аҕыйах бу бырыһыанынан. Онтон бу сорох улуустар олох үчүгэйдик вакциналаннар билигин ыарыы аҕыйаата ол диэки. Уопсайынан бу биһи республикабытыгар ыарыы бile өйдүүт 110, 120 буолан баран билигин кыратык түстэ. Ити түспүт именно механаар бу вакцина элбэх киһи ылан, бу сөптөөх оҕус кыракый да буоллар прослойка үөскээн эрэр. Дөссө элбэҕи ыллахпытына, бу ыарыы дөссө аҕыйыаҕа. Ол иһин мин бу түгэнэ туһанаммын дьоммор-сэргэбэр этиэм этэ хайаан да вакциналаныаххайын бары. Вакциналаннахпытына эрэ биһиги кэлэр сылларга үчүгэйдик хайдар холга тураммыт үлэлиир кыахтаахпыт. Билигин сөпкө этэн Олег, балай да элбэх проекпыт бу ковидтан сылтаан тохтоон турар. Аны да ковидын оҕотох үлэни хамнаһа тохтоппот буоллаҕа. Үрдээх элбэх үбү-харчыны эрэйэр. Миллиардынан хаччы былырыҥҥаттан хаҕалаан бу ковид утары охсуһууга ити бара турар. Эмп ылааһыныгар ити бу оҕото ити мааскаларын туохтарын эмиэ дойдунан аахтаххына миллиардынан үп-харчы быраастаргар эбии төлөбүрүн, аны ити дьонун өлөрүллэрэ, дьонун ыалдьаллара ити барыта экономика үрдү олоҕун охсууну хорумньуну таһаарар. Ол иһин биһи итини өйдөөммүт, кыдьыкты вакциналанаммыт, бу бэйэбит республикабытын быыһыахпытын наада. Иттен сиэттэрэн ыйыттахха бу пандемия хаҕаланаатын кытта биллэн туран суһал штабтар тэриллибиттэрэ. Ол курдук республика штаба, ону таһынан улуустарга барытыгар штабтар бааллар. Бу суһал штаб үлэтинэн хайдах сыаналыгыный уонна ону даҕатан бүгүҥҥү медицинабыт туруга хайдаҕый? Бу ковид биһи республикабытыгар кулун тутарга кэллэҕэ дии былырыын 25 сылга. Онтон хаҕалаан бу биһи республиканскай штабпыт олох күннэри түүннэри үлэлиир. Мин штабы бэйэм республикатынан халайабын. Холбуйааччыбынан Балабкина Ольга Валерьевна, Роспотребнадзор халайаччыта Игнатия Маргарита Егоровна уонна дьэтийдик үллээммит бу күн бүгүн кэллибит. Улуустарга эмиэ улуус баһылыктара халайаллар. Уонна кинилэргэ Роспотребнадзордара главный быраастара бары штабка киирэннэр бары бииргэ үлэлии сылдьабыт. Биһиги көрдөрүүбүт бу тугунан сыаналаныахтааҕый? Мин санаабар биир эрэ сыанабыл баар. Ити биһиги үлэбитигэр дьон өлүүтэ төһөннөн элбээтэ. Дөссүтү бу Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн үрдээх элбэх бу ковидтан өллө. Ону ковидтан хайаан дөссө били ыалдьан бэргээннэр кэлин ону ыарына аһарынан баран биир ыалдьыбыт киһи өлөннөр өлүү үрдээн элбэх буолла. Ол ону көрүөххэ наада. Бу төһөннөн бу кыдьыкты бу хыпралы уларыдылар өлүү киэнэ. Бу биһиги республикабыт атын субъектыгар. Ону тэннээтэххэ биһиги республикабыт былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн, ити бу дьон өлөөһүнүнэн, эбиллиитинэн Россия кэнники 10 субъегар киирэ сылдьар. Ол ата биһиэхэ дьон өлүүтэ олус аҕыйах атын субъектарга тэннээтэххэ. Ити ол ханаабар бу биһиги доруобуйабыт харыстабылын систиэмэтэ, бу биһиги оперативнай суол ыстааптарбыт үлэлэрэ үчүгэйдик үлэлээтилэр диэххэ сөп. Бу төһө да ыарахан буолтун иһин, кыдьыктан биһи турулаһаммыт, киирсэммит, ыарыга улаханнык бэриммэккэбит, хин отон төһө даҕаны ол дьон өлүүтэ баар буолтун иһин, хин этэҥҥэ таҕыстыбыт. Билигин бу хүбү биир сылга биһи олох эмиэ итиннэ бэринэн биэрбэккэ олох күүскэ үлэлии олоробут. Бу ыарыы төһө даҕаны бу үһүс долгунайда кэлэн бу дойдубутугар ыарыы элбээбитин иһин. Итиннэ олох биһи хаамай главное бу хоҕото штаб үлэтэ буота, хоҕото доруобуйа харыстабыл системата буота дьон хэргэ ону өйдүөн наада. Дьон хэргэ бэйэтин харыстыан наада, мааскалаах сылдьахтарын наада, наада били элбэх киһилээх иргэ. Иллэрин илиибитин хуунуохпутун наада, дезинфекцияны ыытыахпытын наада. Хана курдук боростой оҕустуохтара. Хааччахтара команданы тутуспаккабыт киирэн биэрэбит. Онтон ити уже туох эрэ түбэлтэ таххан киһи ыарыйдана, конечно, доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ үлэлиэхтээх. Мин санаабар, доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ төһө да ыараханнар баар буолбуттарын иһин, төһө даҕаны ол баҕар быстах туойма сыыһалар тахсыбыттарын иһин, сыалым систиэмэ тулуйда. Дойдубутугар да тулуйда, бу биһиги республикабытыгар да тулуйда. Бу баҕарыам этэ бу сүүрбэ биир сылга биһиги бу доруобуйабыт харыстабылын систиэмэтин өйүөхпүтүн наада. Ол өйөбүлбүт биһиэнэ тугунан барыахтаах, бу именно вакцинациянан. Биһи төһөнөн вакцинацияланабыт, төһөнөн ыарыыбыт аҕыйыыр, оччонон бу доруобуйа харыстабылын систиэмэтигэр нагрузка кыччыыр. Уонна түгэнэ туһанамын бу ис сүрэхпиттэн бэйэм да ааппыттан, бэйэм ааппыттан туох баар республика олохтоохторун ааттарыттан быраастарбытыгар, бу медицина үлэһиттэрэ барыларыгар олох махтаныам этэ. Уруйан туран, тоҕо диэтэххинэ, кинилэр баар буоланнар, кинилэр түүннэри-күнүстэри үлэлээннэр олох ити ыарыыттан куттаммаккалар, бу ити бастакы ыйдарга туох даҕаны онно улахан били көмүскэл хайдах буолара биллибэт эрдэҕинэ да үлэлээннэр бу тыһыынчаннан, уонунан тыһыынча киһини быыһааннар бу биһиги билигин олорор буоллахпыт. Сыалым бу республикабыт дьоно сэргэтэ. Ол иһин кинилэргэ махтаныам этэ, бараларыгар доруобуйаны баҕарыам этэ уонна өссө да махтанан тураммын бу кэлэр даҕаны ыйдарга биһи доруобуйабыт харыстабын систиэмэтэ куһаҕана суохтук үчүгэйдик үлэлиэ диэн эрэлбин биллэриэм этэ. Айсен Сергеевич, оттон сайын кэллэ, бу сайыны кытта оттон сыл аайы буоларын курдук баһаардарбыт саҕаланнылар, ол эрэн быйыл баһаардарбыт эрдэ саҕаланнылар. Айылҕа харыстабылын министрэ, Российской Федерация айылҕа харыстабылын министрэ Александр Козлов кэлэ сылдьан бу баһаардар үксүн дьон дьалҕай сыһыаннарыттан саҕаланыллар диэн этэн турар. Бу тыа баһаарын аччатарга ол эбэтэр олох даҕаны суох оҥорорго эн санаҕар туох нааданый? Оттон биһиэхэ бу 3 миллион квадратный километрдээх республика баһаар тахсарын тахсар буоллаҕа Оһуоба бу кэнники сылларга кураан сыллар кэлэллэр, ол эмиэ кистэлэҥ буотах. Бу кураан сыллар хыпраланып дакаастаналлар, хаһааҥҥытаар да буолбатах итиилэр тураллар, оһуоба хоту өттүгэр хаһан даҕаны буолбата итиилэр былырыын өйдүүгүт диэтэ өймөкөөнүн төрдүн градус итии буолан дьону барытын соһуппута дии. Ити кэлэн, конечно, баһаардар элбээтилэр, оһуоба былырыын элбэх этилэр. Быйыл курааммыт ити кураан сыллар кэлэннэр баран иһэллэрин эмиэ барытын туоһулуур, ити көстүрэр бу баһаардары быйыл эрдэ хаалыннар. Ыам ыйыттан уже хаалынан ол элбэх улууска баһаардар баран киирэн барбыттара. Бу ыам ыйынааҕы бу бэс ыйыны хаалынтан баһаардар, конечно, тоҕуһунтан тахха бырыһыаннара бу барыта дьон сыыһа тутуутуттан хаптыытыттан таххар. Ким эрэ оту өттөөн баран кэмигэр оҥорорбаттар, балыксыттар, булчуттар сылдьаннар эмиэ көстүөр оттон бараннар онтугаларын кэмигэр оҥорорбаккалар онтон баһаар барар. Куорат таһынааҕы ити улахан райцентрда таһыгар дьоннор күүлэйдии тахсан бараннар эмиэ уоттарын оҥорорбаккалар онтон баран улахан баһаардар туттулар. Ол гынан баран быйыл ситуациябыт былырыҥҥытааҕар улахатын. Тоҕо диэтэххинэ, били хыппыралынан көрдөххүнэ, баһаарбыт ахсаана былырыҥҥыттан былырыҥҥыны кытта тэҥҥэ, тэҥ диэххэ сөп. Ол гынан баран баһаар били умаппыт сирэ сэттэ аҕыс төгүл аҕыйах. Былырыын бу кэмҥэ биһиэхэ почти 1 миллион квадратный тут 1 миллион га уже умайан турар этэ. Билигин балтараа үс тыһыынча. Ити туохтан таҕыста диэтэххинэ, быйыл биһи хаһааҥҥытааҕар да эрдэ уже күүспүтүн бэлэмнэнэммит, эрдэттэн былаан оҥоһуллан, сөптөөх үп-харчы көрүллэн, техника ылыллан, ити Баатаҕайга хаҥа авиаотряд тэриллэн, Уонна онтон хаамай биир хүрүн причина федеральнай киини кытта эрдэттэн кэпсэтэммит, төһө да тыһыппыраларга эн киирсиэппит иһин киһилэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэхтик көмөлөннөр билигин бу биһиги Сахабыт сиригэр 400 киһи кэлэннэр уже вообще бу бэс ыйын халаныыттан биэх үлэлии сылдьаллар. Уонна ити биэ 200 мүнүүт кэлэн баран бу ыйы быһа эмиэ анал, анал биртөрүөттэ кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ити бу Россия халтата, Россия правительство быйыл дьөкө-дьикти били биһиги этиилэрбитин ылынан биһи де кыһырайынан хайыһан көмө оҥорор олох бэккэ биллэр. Ол иһин ити бары биир буоламмыт, бары бииргэ үлэлээммит олохтоох нэһилиэнньэ бу республикабыт баһаарын уруорар тэрилтэлэрэ, ойууру харыстыыр тэрилтэлэрэ, федеральнай киин специальнай резерватын үлэһиттэрэ бары бииргэ үлэлээммит бу билигин ситуацияны тулуйсан олоробут диэххэ. Ити баһаар олохуоххана эһэргэн тон хаамантон бу этебин ыам ыйына, бэс ыйына баһаардар ити дьонтон тахсаллар. Биһиги айылҕа сылдьар буоллахпытына айылҕабытын харыстыахпытын наада. Хомойуох иһин билигин ити эдэр ыччат бу куорат ити улахан райцентрдарын кииннэрин көрдөххө тыа били тыаттан айылҕаттан тэйэн эрэрэ көстөр. Биһи урут ото кырадахпытына тыаҕа таҕыстахпытына баһара баһар хаһан да таһарба дьоно буоллахпыт. Биһи хайдах баһа уоту отторбутун, хайдах харыстыыры бүтэр бүтэн баран хайаан да барытын оҥоруораан уунан кутан ийэн барар этибит. Билиҥҥи оҕолор шашлык буһардылар, чохторун ол кытарбытынан хааллардылар, эчи бэйэтин ууллан баран хаалла. Элбэх баһар онтон тахсар. Эбэтэр дьоннор эти өттөөһүҥҥэ эмиэ испиискэ бырахтылар чэ онтон бэйэтин уҥуллуу буолан баран хааллар бүппэккэлэр. Онтугалара киирэн ханнык эрэ сиринэн эргийэн тахсан уже ойуурга киирэн ойууртан баһаар баран сүүһүнэн тыһыынчанан гектар умайар. Ол эти түөр биһи сыһыаммытын уларытыахпытын наада. Дьонтон билиҥҥин бу уже от ыйыттан хаҕалаан баһаардарбыт хомойуох иһин сүрүн причинэлэрэ это уже айылҕа причинэтэ ити кураанах этиҥ түһэн онтон дьэ баһаар баран резко элбиир. Ити билигин как уже хаҕалынылар, элбэх эргэ бу как раз чаҕылҕантан сылтаан баһаардар туран эрэллэр. Онно дьэ биһиги итинтэн быыһанар ньымабыт биир эрэ буолар, төһөннөн түргэнин ол баһаары булабыт, төһөннөн түргэнник онно матабыт, оччоҕунан баһаар аҕыйыаҕа. Онно бу биһи авиалесохранабыт үлэһиттэр үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада. Итини эмиэ кистэлэҥ буотах, мин эмиэ итини түгэр биһиги сыыһаларбытын кистээбэппин. Бу авиалесохранабыт кэнники сылларга биир ньыманан били былыргылыы үлэлииргэ үөрэнэн хаалбыттар. Ол иһин элбэх баһаара эти бу баһаар ыраах умайа турар, умайдын диэбит курдук кыах баарын үрдүнэн хороҕор оҥорбакка хаалаллар. Онтукалара күүһүрэн-күүһүрэн баран-баран бүтэһигэр тиийэн уонунан сүүһүнэн тыһыынча гектардаах баһаардар дэриэбинэлэргэ чугаһааннар, ити лэптэргэ чугаһааннар, холларга чугаһааннар дьон олоҕор олох кутталы үөскэтэллэр. Вот ол эйэтэ түөр биһи эмиэ бэйэбит бу республика баһаарын уруор тэрилтэлэрэ, ойууру харыстыыр тэрилтэлэрэ эмиэ уруккулуу буолбакка хаҥалыы үллэхпитин наада. Хаҕа ньымалары булан, хаҕа ити техниканы туттан биһиги все-таки өттүгэр түргэнник реакциялаан, түргэнник баһаардарын оҥорорго эмиэ үөрэниэхпитин наада. Итиннэ өтөн эмиэ сөптөөх быһаарыылары ылыллыахтара кэнники бу кэлэр ыйдарга. Айсен Сергеевич кэнники сылларга промышленноска улахан сэргэхсийии таҕыста. Ону тэҥэ эн бу сырьеҕа олоҕурбат хайысхаҕа бэйэн болҕомтоҕун уураҕын. Экономикабыт ис тутула уларыйда дуо уонна ханнык саҥа салаалар үөскүүр кэскиллээхтэрий? Биһиги промышленностьпыт бу хир байан хостооһуҥутан анал промышленность буоллаҕа дии. Ол кэлэр дыһаларга баар буолуо. Биһигитини сөпкө өйдүөхпүтүн наада. Биһиги ити ыалбыт сорукпут ити промышленность республикаҕа хайдан, биһиэхэ республикабытыгар эбии дохуот киллэриэхтээх. Мин куруук этэбин, бу алмаас промышленноһа баар буолан билигин буһаха эрэ тирэх. Олох тирэхтээх курдук, күүстээх курдук аннар. Тоҕо диэтэххинэ бу алмаастан киирэр налог барыта олох дьэҥкир, барыта бу налог буоллун, дивиденд буоллун, барыта бу республика бюджетыгар, улуустар бюджетыгар киирэр. Онто хору хааларбытыгар хомойуох иһин бу соторутааҥҥа дылы үлэ-хамнас тахсар буолан баран, биһи республика бюджетыгар онтон күүс-көдьүүс аҕыйах угус этэ. Ити курдук мин тугу этиэхпин сөп бу чох хостооһунун, көмүс хостооһунун эмиэ наадата суохха барытыгар льгота, үрдүгэр льгота ылан бараннар бу чох хостооһунан ночооттоох, көмүс хостооһунан ночооттоох диэн олороллор этэ. Дьону бу кэнники сылларга күүскэ киирсэммит итини эмиэ федеральный киин биһиги позициябын өйөөн сорох түбэлтэлэргэ даже Россия үрдүнэн дөкүмүөннэр уларыйаннар билигин бу көмүстэн киирэр налог лаппа элбээн эрэр бу кэнники бу былырыын быйыл онон биһиги өссө былааммытынан бу билигин Элгэ проега хайыннаҕына Элгэттэн киирэр үп-харчы бу биһиги республикабытыгар бюджеппытыгар эмиэ лаппа улахан күүс көмө буолуохтаах. Онто бу нефть, газ өттүөрэтэр буоллахха, бу нефть промышленноһа кэнники сылларга төлөбүрүнэн бу алмаас кэннитин иккис халаа буолла. Мин олох күүскэ эрэнэбин, бу кэлэр сылларга газ промышленноһа күүскэ үлэлээн, онно бэйэбит сөптөөх газ переработкатын оҥордохпутуна, биһиги ити өттүттэн эмиэ бюджеппытыгар киирэр үп-харчы элбиэҕэ. Ити хир баайын хостооһун халааларын эттим. Онтон бу сырьевой буолбакка, бу креативная экономика буолун, IT-индустрия буолун, ити биһиэхэ хайаан да наада. Тоҕо диэтэххинэ, билигин аан дойду үрдүнэн хаама өтө сыаналаах халаалар бу киһи бэйэтин өйүнэн оҥорбут, человеческай капиталы туһанан оҥоһуллубут халаалар буолаллар. Ити ол иһин биһиги онно сүрдээх мин санаабар бу саха дьоно оһуоба дьоҕурдаахпыт. Ити IT да көрдөрөр, киинэ тустааһыны көрдөрөр. Ону биһиги олох туспа экономика халалар оҥороммут, онно тыһыынчанан киһи үлэлээн, эмиэ бу бюджекка да дохуот киириэхтээх, дьон бэйэтэ эмиэ бэйэтин хааччыйан, эмиэ үлэ миэстэлэрэ таһааран, итини эмиэ улахан күүстээх хайды барыахтаах. Билигин биһи бу IT индустрия хайдыытынан Россия үрдүнэн онус миэстэ таҕыстыбыт. Уже бу 200 сыл иһэр 10 сылга биһиги 25 региоҥҥа киирбэт этибит. Билигин бу кэлэр сыллар бу ааспыт сылларга хайдаммыт уже онус миэстэ таҕыстыбыт. Киинэ устааһыныгар онтон эмиэ уже бу хака иһэрин киинэтин устааһынын индустрия диэн уже туспа баар буолан эрэр. Биһиги өссө күүскэ өйөөммүт, көмөлөһөммүт дьоммутугар бу кэлэр сылларга эмиэ Россия аан дойдуга уже Россияра буолбакка аан дойдуга бу биллэр хака киинэтэ диэн эмиэ индустрияны тэрийэн эрэбит. Уонна да атын халааларга эмиэ ити үлэ барыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ биһиги дөсү өйбүтүнэн, санаабытынан ити бэйэбит айар дьоҕурбутунан эмиэ сөпкө туһаныахпытын наада. Хөп ону бэйэ хомуйуох иһин биһи били хороҕор оҥоро илиибитинэн оҥоробутун хатыыбыт. Хөп ол комонтуобутун дьэ атылааһыҥҥа таҕыстахпытына дьэ буккулуу тэккели. Хөп ити народ моноропоп маастардара бааллар. Оҥоһуктара аан дойдуга суох оҥоһуктар. Ити быһахтартан хаалаан ити мас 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 устарбытыгар тиийэ. Хөп та ити таҥас чиҥээччилэри тиийэ. Ол кунаммар дьону аан дойдуга таһынан атылыыбыт диэбитэхпитинэ олох кураанах буолаалабыт сразу. Хайдах атыылыыбытый, ким атыылыырый, түмүгэр тиэммит ол аҕай хаччы атыылыыбыт, бэйэбит испитигэр ханна даҕаны онтубу ханна тиийэн ким ылбыта, хайаабыта олох биллибэккэ хаалар. Биһиги дьиэтигэр эмиэ специальнай анал үөрэхтээх дьоннору үөрэттэрэммит, эмиэ итини олох бизнес курдук көрөммүт, дьоммутун эмиэ өйдөрүн халааларын итини уларытаммыт, ити өттүгэр мин санаабар оһуобу тыа сиригэр эмиэ эбии дьон дохуотунар халаалаах буолуохтарын сөп. Уонута эмиэ кистэлэҥ буота бу биһиэхэ туризм туризм диибит баһака эрэ дьэ сүрдээх кырыһыбай айылҕалаах сүрдээх биһи культуралаахпыт аан дойду ханна да суох үгэстэрдээхпит дьон барыта кэлэн көрүөн сөп этэ диэн хаҥарабыт буолан баран дьиҥнээх да туризм хайыннараһыны тиийдибит даҕаны бу Лена очуостарын ураты практически туризмыт хайдар туризм диэн этэр кыахтаах эбит суохтар диэххэ барыта били олох былыргылыы кустаарына оҕустук олоробут. Итиннэ эмиэ сөп бу сөпкө токуйдааммыт, эмиэ экономика туспа халаатын курдук көрөммүт, мин санаабар кэлэр сылларга бу туризммытыгар күүскэ дьарыктаныахпытын наада. Тоҕо диэтэххинэ бу туризм нөҥүө биһиги олохтоох нэһилиэнньэни тыа сирин эмиэ хайыннара кыахтаахпыт. Айсен Сергеевич тиэн билигин этэн аастын киһи бэйэтин илиитинэн, өйүнэн санаатынан оҥорбутун атыыга таһаарыан сөп диэн. Бу эн санааҕар Саха сиригэр оҥоһуллубут туох бу Россияҕа, ону таһынан аан дойдуга этэргэ диэри ырыынагы тулуйар, конкуренцияны тулуйар тугу оҥорон айан таһаарыахпытын сөбүй? Уонна экспорт туһунан кэстэр буоллах биһи төһө сөпкө туһанан олоробутуй бу экспортка таһаарыыны? Дөссө түлүтэн биһиги аан дойду ырыынагын үөрэтиэхпитин наада. Хөп уонна онно хөп түбэһэммит бу бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябытын сөптөөхтүк онно туһанаммыт киллэриэхпитин наада. Бэйэтэбит биһи үрдээх дьэ үчүгэй бile ювелирнай искусстволаахпыт диэн. Это кыдьыкты биһи ювелирдарбыт оҥоһуктара, уустарбыт оҥоһуктара ханна да оһуох оҥоһуктар. Ол гынан баран аан дойдуга ол биһи көннөрү илин кэбиһэрбитин таһаараммыт үрүҥ көмүһүн оҥороммут атылаатахпытына ким да ылыа Тоҕо диэтэххинэ бу ис-иһиттэн били өйдүүр, сыаналыыр бу дьиҥнээхтик оҥоһуллубут дьон хака дьахтаргар ананан оҥоһулуннаҕа дии. Ол гынан баран бу аан дойду уже улахан били ювелирнай компаниялары кытта бу биһиги илин кэбиһэрбит мотивтарынан оҥорон таһаарбыт оҥорон таһаардахпытына ол били европеистар дуу кытайдар дьахталлара кэтэр продукцияны оҥорон таһаардахпытына биһиги чахчы аан дойдуга хаҥа туора тренд оҥороммут атылыахпыт сөп. Ити биир хайысха. Ону биһи дьэ ону ол түө тиийдибит даҕаны биһи Ити батылла түһэбит. Биһи били бэйэбит оҥорбуппутун туохха да уларыппаккабыт таһаарыммат атылыахпыт дьон ылыахтара диэханын. Хөптө дьон ирдэбилэ атын буоллаа дии. Европа өттүгэр атын, Америка тиийдэххинэ атын, Африка олох туспа, Кытайын дьон бэйэтэ олох туспа культуралаах дойдулар. Ол иһин кинилэргэ хөп түбэһэр, кинилэр ылар продукцияларын биһи оҥоруохтаахпыт. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Били дьон биһи бэйэбит оҥорбуппутун хайаан да ылыахтара дии саныырбыт сыыһа. Хөп ити тоҥуһу көттүөрэтэр буллаххына. Аны биһиги оттон биир эмиэ хатаан олох туһаммакка олорор туохпут ити бу тыыбыт хаһаайыстыбатын хайыннараммыт, ону дириҥник кини продукцияны дириҥник переработкалаан таһаараммыт, хаҥа халаалары дөссө оҥороммут аан дойдуга тахсар кыахтаахпыт диэни этэбит эмиэ, ол кыма оҥорбоппут. Табаны переработкалааһын, убаһаны переработкалааһын, ити үүнээйибитин хомуйан эмиэ кинилэртэн хоҕутах бу баранньар оҥорбокко кинилэртэн били витамины хостоон туора выжимка оҥорорго итин технология да барыта бааллар ол гынан баран дьэ итини оҥорон таһааран атылыырбытыгар тиийдибит даҕаны төсө кэлэн батыллаалабыт. Тоҕо батыллабыты биһи хайдар ити түөр оһуу мен этиэх баран биһи куруук государство кэлэн государство бартын оҥоруо дьаһанын. Дьиҥэ баар итиннэ дьэ как раз бу хака мындыр баар булуохтарына урбаанньык дьоннор. Кинилэр бу итини үлэлээннэр, кинилэр итини мындыр ханааларынан кыайаннар, хотоннор, оҥороннор, таһаараннар атылыахтарын наада. Ити IT технологиялары хайы булахай дьиҥэ баар итини государство исиһиттэн бэйэ көмөтө диэн тугуй дьону бэлэмнээтэҕэ дии. Дьоҥҥо үөрэх биэрдэҕэ дии. Математическай үчүгэй үөрэхтэри. Онутун налог бүттүүр көмүскээбити булахайабыт. А так били уолаттар бэйэлэрэ өйдөрүнэ ханааларынан оҥорон таһараннар билигин аан дойдуга тахсаннар үлэлии олороллор. Именно бэйэлэрин өйдөрүнэ ханааларынан, бэйэлэрин үптэрин хаччылар буланнар туспа үлэлэннэр. Атын да хайысха киирдик баар буолуохтаах. Бизнес барытын кыайар. Дьон эргэ ханаата өйө кыайар. Бу оҕото государство ол бэйэтэ үп-харчы укпут халаалара улаханнык хайдыбыттара аан дойдуга аҕыйах, Россияҕа да аҕыйах, республикабытыгар да аҕыйах. Ол иһин итинэ баҕарыам этэ бу биһиги ити предпринимателлэрбит оҕото атыы эргиэн эрэ буолбаккалар. А то билигин дьэ хаһыата барыыллар дии олох хаһыат сарайа барда дьэ бу улахан предпринимателлэрбит туохтарбыт аахтаххына туу кинилэргэ ол барыта маҕаһыыннары хапчаас аҕалан тулуулар товар аҕалан тулуулар дьэ уонна биһи улахан предпринимателлэрбит ну конечно кинилэргэ кинилэргэ махтаныахха наада үлэлииллэр дьону хамнастыыллар окумаан бу тугу эрэ оҥорон таһаарааһыннар кинилэргэ туохтара да суох тем более оҥорон таһаараннар бу республика таһыгар атылларыгар тиийэр көрөр буоллахха Ол иһин биһиги ити именно бу продукцияны оҥорон таһааран, бу республиканы хааччыйан уонна республикаттан таһыгар дахан өссө бу Россияҕа аан дойдуга таххар урдук хайысхалары биһиги хайыннарыахпытын наада уонна ону эдэр ыччаппыт диэн онну үллиэхтэрин наада. Айсен Сергеевич, бу Саха сиригэр Тор диэн сирдэр үлэлии тураллар. Бу Тор диэн сир уратыта туохханый уонна бу кэнники кэмҥэ көдьүүстээҕин көрдөрөн эрэр дуо? Биэҕэ хагар икки тур бар, биир Якутия, биир Южная Якутия диэн, биир ити Дьокуускай таһа эйгэтэ, биирэ Нерюнгри таһыгар. Кинигэ хаамай ити оҥоһуллубут сыала тугуй хоругуй. Итиннэ бар тэрилтэлэр нолуоктан босхолоноллор, кинилэр күүскэ үлэлээннэр, дьоҥҥо үлэ миэстэтин таһаарыахтаахтар уонна ханнык эрэ халаалары хайыннарыахтаахтар. Ити өттүттэн көрөр буоллахха бу хоҕуруу өттүбүтүгэр баар ити Нерюнгригэ баар туорбут олох лаппа үчүгэйдик олорор. Бу Россия үрдүнэн биир хаамай үчүгэй турнаалар. Ити кини баар буолан, ити Колмар компания үлэлээн, билигин бу Нерюнгри куорат иккис тыын ылла. Бу аҕыйах сыллааҕыта Нерюнгрини отон хайдах көһөрөбүтүй диэн кэпсэтиэрэ барар этэ ол тула. Билигин наоборот бу Нерюнгригэ уже хаһан бу эбиэскэ былаас ыһыллыбытын кэннэ хаҥа дьиэ тутулан эрэллэр бастаан. Хылай квартал тутуллан эрэр. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Марат Хуснуллиҥҥа Россия правительствотын председателя холбуйааччытыгар Ниргири Хартановна презентациялаатыбыт. Үрдээн эмиэ хэҥээрдэ өйөөтө. Бу аҕай хонуктаата буолбут эмиэ Россия губернаторынан барыта мунньан олорор мунньаҕар бу хака иһигэр төһө даҕаны тыйыс условия баар буолбутун иһин ханааларын түһэрбэккэлэр онно быһыылай кварталлары бу киин куораттарыгар эрэ буолбакка атын да куораттарга тутан эрэллэр диэн биһиэтин холобур курдук уже көрдөрдө. Вот. Онтон бу биһиги Дьокуускайбыт таһыан баар туор, бастаан Кангалас диэн ааттаата, билигин Якутия диэн буолла. Онно бастаан биһиги кыра бизнеһи киллэрбиппит, ити стройматериаллар кэннэрин, бу куорат тутууларыгар туһанар материаллары оҥорон таһарар. Онтон билигин уже халгы хайдан, ити судоверфь киирдэ, аллараа бэстээх тэрилтэлэрэ киириэн баҕалара баар. Ити детскай лааҕыр киирэн эрэр эмиэ билип хаҥаттылар. Ол ити тула эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа система оҥоһуллан, элбэх үлэ миэстэтэ тахсан, бу куорат кэнники сылларга куорат эрэ буолбакка, куорат эйгэтэ барыта буолла. Таһыгыратар бу агломерация, улахан агломерация. Ити аллара бистээҕинэн, Ол кангалааһынан табаҕанан ааҕан барытын. Ол ити хайдар эмиэ күүс-көмө булуу уонна ити түөр күүс күллэхтэрин улах эрэллээхпин. Айсен Сергеевич Саха сиригэр суол-иис баараҕай тиһигэ олохтоноругар эн күүскэ туруорсаҕын ол курдук маарын кэпсэтиибит саҕаланыытыгар кэпсэтэн турабыт бу кырдьык олус элбэх үлэ ыытыллыбытын онтон өссө туох үлэлэр ыытыллыахтарай бу республикатааҕы суолларга федеральнай суолларга аэропортарга уоннаттан биллэн туран муостабытыгар буоллаҕа дии Биһи республикабытыгар атын субъектартан уратыта диэн биһиэхэ урукку сылларга бу транспортнай инфраструктура өттүгэр буоллаха, ити хуол инфраструктурата этэр буоллаха, биһиги олох хааллаа этибит. Элбэх сиргэ хуолбут вообще суох этэ. Ити аэропорттарбыт Сэбиэскэй Союз кэнниттэн эмиэ ыһылланнар, тоҕулланнар, олох эргэрэннэр, ити полосаларбыт барыта эргэрэн уже көппөт кыахтаах буолбуттара. Речной транспорпыт эмиэ эргэрэн, эмиэ бу хаҥа хараабыллар тутулубаккалар эмиэ улахан итинэн куттал үөскээн турар этэ бу ааспыт сылларга. Итини туоратарга уонна биһи бу республика тупсаран транспортынан холбонор кыаҕын ситиһэргэ биһи республика бэйэтэ кыанар кыаҕа суох. Итиннэ, конечно, федеральный кииннэрэ быһаарар кыахтаах. Онно бу Россиябыт президента Владимир Путин бу хаҕа эрэн олох туспа өйөөн бу кэнники сылларга ханнык да атын субъектардаах элбэх үлэ бара турар. Итинэн көрө булах бу республикабыт 16 аэропорт билигин оҥоһулла тураллар. Хорохторо оҥоһуллаллар, хорохтор билигин оҥоһулла тураллар, хорохторун били ремоннара хотура аҕалыныа. Бу улахан аэропортабыт бары кэриэтэ ремонт киирдилэр. Онтон, конечно, бу билигин хааччахтанааһын бар, окома биһи өйдүүбүт, бу биир-икки сылынан бүтүөхтэрэ дии ремоннары. Оччоҕуна хайдахтаах удушевой условия бу Дьокуускай аэропорда билигин полностью ремоннаһаа полосалаах буолар. Нерюнгрига олох аэропорт тутулла турар. Быйыл ити хыл бүтүөр дылы уже полосалара тутуллуо, эһиилги сүүрбэккэ сылга дьиэтэ уота тутуллан уже үлэҕэ киириэхтээх. Мирнэйгэ хаҥа аэропорт тутуллан эрэр. Эмиэ хаҥа полосалаах, хаҥа дьиэтэ уота. Ол аата республикабыт хаама улахан үс аэропорда бары үһүөн олох хабыччаҕа буола түһэллэр. Вот. Аны кыра аэропорттарбыт эмиэ ити билигин Өлүөхүмэ, Өлүөхүмэ диэ, Эдьигээн диэ, ити Хоту Черскэйинэн, Орто Халыманнан, Тиксинэн, барытынан реконструкциялар, барытынан полоса оҥоһуллар буоллан, дьиэлэрэ тутулланнар, элбэх сиргэ хаҥа полоса ремоннанан, полоса тутуллан эмиэ үлүгэрдээх элбэх отон кыдьыкты үлэ бара турар. Хуола этэр буоллахха, биһик хаһан даҕаны хитиспэтэх хитиилэбит таҕыстыбыт. Хыл аайы ааспыт сыла, например, этэр буоллахха, республика үрдүнэн 553 километр хуол оҥоһулунна. Ити федеральнай, региональнай уонна бу Дьокуускай куорат хуолларын холбо. Ити хаһан даҕаны отон хитиспэтэх хитиибит. Уонна кэлэр да сылларга эмиэ итинтэн олох таһыммыт түспэккэ дөссө элбиир кыахтаахпыт. Аны хуоллары билигин көрөҕүт ити Лена хуол асфальтированиета бүтэн эрэр. Бүлүү хуола асфальт асфальта уже билигин бу бэрдигистээҕи ааһан халгы бара турда. Эһиил Чурапчыгыл асфальт тиийиэхтээх. Бу халыма холуна. Аны ити таһынан ол көннөрү хуоллары буолбаккалар мосталар тутулаллар. Ити хуолларга бараларыгар эмиэ төмүһүрдээх биһиэхэ улахан наадалаах хайысха. Ону таһынан ити федеральнай үбүлээһин баар буолан бу дорожный фонда бутулаатын биһиги региональнай хуолларбытын эмиэ оҥорорбут таһым түргэтээтибит диэххэ лаппа түргэтээтибит. Ити кэбээйи хуол баарын эппитим. Билигин бу быйылгы уонна эһиилги былааммыт ити хатырыккыл асфальт тиийиэхтээх, бу умна суола асфальтаныахтаах практически. Уонна то биир хаама улахан проекпыт кыдьыкты бу биһиэнэрэ буолбакка Россия бүтүннүү проега диэххэ бу Ленаны туоруур мостабыт. Уунунан хыл республика туруорсубут туруорсута бу мост тутуллуон наада диэн. Ону дьиэгин ырааһынан эргитэн олох чугаһыы чугаһыыбыт проект оҥоһулла оҥоһулла хоругар табыллыбакка төннөн испиппит. Билигин бу кыйыты мин 19 сылга хэтинньигэ биһи президеммит Владимир Владимирович Путинныын уһуннук барытын олох карталаах олороммут көрөн быһаарсан бу муоста тоҕо наадатын туруорсаммын дакаастааммын кино барытын өйдөөн правительство анал уураах биэрбитин кэннэ дьол кэнниттэн улахан хамсааһын тахсан билигин кыдьыты муоста тутууга таҕыстыбыт диэхпит эрэ кыдьыктыы дьэ билигин бу Лена муостатын тутуута хаҕаланна. Конечно, билигин даҕаны ыарахаттар элбэхтэр, көрүбүт ити тимир үрдээн ыараата үбүлээһиҥҥэ быстах да буолар химик боппуруостар үөскүүллэр. Ол гынан баран хамсааһын баран эрэр. Баран эрэр диэн уонна уже барда диэххэ. Бу үбүлээһин Россия өттүттэн уонна республика өттүттэн тэҥнэ тэҥ тэҥник үллэстэммит. үбүлэ кумаахылар таҕыстылар, уже правительство ураа бар. Билигин Минтранс нөҥүө уже үбүлээһин быйыл хаҕаланар. Россия Минтранс нөҥүө уонна тутуу үлэлэрин уже күүскэ барыа. Быйыл хүрүннээн бэлэмнэнээһин үлэлэр вахтовай поселок тутааһына, ити ол тутууга чугаһыыр хуоллары оҥорооһун, тимир атылааһына эҥин буолуо. Онтон уже эһиилгэттэн хаҕалаан бу экспертизаны бүтэрдэхпитинэ уже муостабыт тутуута бэйэтэ киириэхтээхпит. Былаан сүрдээх ыгым диэххэ сөп. Тотон сүүрбэ төрдүс сыл бүтэригэр дылы муостан төһүүннэн уже тутулан бүтүөхтээх. Киһи то итэҕэйбэт кыйыты түргэн тутта булуон сөп буолан баран дьэ тутааччылар этэбин дьэ Россия үрдүнэн эрэ буолбакка аан дойду компаниялар эмиэ тутууга кыттыһар былааннаах дьаллар улахан тендердэр бара тураллар, бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Туох даҕаны итинэ кыдьыкты дьэ бу Россия туох баар күүһүн барытын итинэ түмэн эрэр диэтэхпинэ сыыһа булуоһуга бу муостаны тутааһыҥҥа. Вот. Ити муостары буолбакка киниэхэ чугаһыыр уонна километр хол тутуллуохтаах. Аны халгы билигин ити Дьокуускай куорат хуоллара эмиэ кэҥиэхтээхтэр. Ити Табаҕа барар хуол кэҥиэхтээх. Куорат иһэ киирэн ДСК кэлэр хуол эмиэ кэҥиэхтээх. Ол иһин ити Дьокуускай куорат бу хоҕуруот түннээҕи хуоллара барыта эмиэ уларыйаллар. Улааталлар, кэҥииллэр. Уҥуорга өттүгэр эмиэ итимэҕэ хааласка эмиэ хуоллар эмиэ барыта оҥоһулланнар. Кыдьыкты бу Лена муоста тутулуннаҕына хоҕута бу транспортнай система буолбакка бары өйдүүбүт бу республика тулаҕа барыта уларыйыа. Бу үлэ миэстэтэ тахсааһыныттан даҕаны, бу сайдыы тэтимэ түргэтиириттэн даҕаны, бу хылаайы оҥорор били миллиардынан завозпутугар даҕаны үбүлээһин уже кыччыахтаах, ороскуоппут кыччыахтаахтар диэн бары бэккэ өйдүүбүт. Дьол иһин билигин уже көннөрү эрэбил эрэ буолбакка, билигин уже кыдьыктыы күүскэ үлэ хааланна. Онтон биир хаама өттүнэн көмөбүт буолла бу проегы Биир ньыгыл Россия партия федеральнай таһымыгар контролга ылла, партийнай проектары киллэрдэ. Мин ааспакка бу партия иһигэр сылдьаммын эмиэ күүскэ тыл эппитим. Бу биһи партиябыт хара маҥнайгыттан хаҕалаан аҕалбыт проект, ол иһин маны олох күүскэ партийнай контролга ыламмыт, тутуу тутуу хаалыныаҕыттан бүтүөр дылы партия контроллаан олох тиһэҕэр тиэрдиэхпитин наада диэн. Ону партиябыт халаата барыта эмиэ өйөөн, билигин эмиэ партийнай контролга киирэммит бу партийнай проект буолбута эмиэ биһигин үөрдэр. Тоҕо диэтэххинэ, биир ньыгыл Россия билигин Россия халайар партията, халайар партия эппит тылын олохтуруоҕа. Суол ис тупсуута, муоста тутуллуута биллэн туран улахан сайдыыга аҕалар Айсен Сергеевич. Онтон эн бу тыа сирин инники кэскилин хайдах көрөҕүн? Уонна бу саха дьоно бэйэлэрин төрүт, төрүт дьарыктарыттан тэйэн эрэллэр диэн дьаархаммаккын да? Биһиги тыабыт сирэ кэнники сылларга күүскэ айда турар. Бу тыа хаһаайыстыбатыттан тэйэн эрэллэр дииллэр олох сыыһа, тоҕо диэтэххинэ бу хыпралы көрдөххүнэ, барытыгар биһиги били охтуубут тохтоон дьэ төттөрү тахсан эрэр. Бу өйдүүгүт ти былырыны быһа улахан били дьону кытта дьүүллэһии буолбута. Бу били тыа хаһаайыстыбатын систиэмэтин үбүлээһини уларытабыт уларыппаппыт диэн. Онно мин олох дьону били үлэһит дьону кытта кэпсэтэн бараммыт, быһааран ыламмыт бу быйыл систиэмэни уларыттыбыт. Ити систиэмэ мин көрдөхпүнэ сөпкө үлэлии олорор. Бу миэхэ элбэх байки олох билбэт дьоннор уһуруйаллар хаһан даҕаны. Бу биһиги бу үбүлээһин уларыйан, кэтэх хаһаайыстыбалар биһи биир ыанар ынахха төбөтүгэр 35 тыһыынчалар буоламмыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх үптэннибит хаччаныллыбыт диэн. Кинилэр уһуруйаллар дьон просто бу сүөһүбүтүгэр бачча 35 тыһыынчаллыбыт диэн. Бу алталыы сүүрүүлээхпит, ол иһин бу түмүгэр ол 210 тыһыынчалабыт. Аны өссө ол үүппүтүн, ото дьоннор эҥин хорохтор 10 хоккобойга туттарабыт диэчилэр баалар, хорохтор 20 хоккобойга туттарабыт диэчилэр баалар. Били үүттэрэ эмиэ туттараллар. Хөп оны түмүгэр тиэннэр дьон ааҕаллар, оны былырыҥҥытаар биһи хаччыбыт биэһинчи бырыһын практически бирэнии элбэх ылар буоллубут. Ол аата дьон илиитигэр ылар уонна тыын уонна уу хаччыны. Били урукку курдук дьэ барыта ханан эрэгийэн хаһан эрэ биэрэллэр биэрбэттэр диэн буолта билигин уже уу хаччыны олороллор. Ол иһин дьон кыдьыкты бу биһи уонна ол хаччыбытын ыламмыт биһи кыдьыкты көннөрү сиэн эспэппит биһи мантыабытын халгыы хаайыстыбыт баатарыгар айыннарыгар угуохпут диэннэр ол эмиэ хуруйаллар. Олох билбэт этим тыа дьоно хуруйаллар. Конечно, билигин ити сельхозпроизводитель вопростар бааллар. Хөптө оһорохтор били былыргылыы үлэлии сатаабыттар дьэ конечно уһуруйаллар бу биһиги производствобыт кыччаата үүт туттарбаттар эҥин диэн окума ким да кинигэ мэһэйдээбэт ол же дьонтон үүтү ол дотацията суох тутарга ону хомойуох иһин эмиэ оччотугар по түгэннэр тахалар били приписка оҥоро сатыыллар эргитэ сатыыллар тугар хайдар гынан били государствоны албыннааммыт икки төгүл үп харчылыахпыт диэччилэр хомойуох иһин бааллар. Окон биир өйдөөхтөрүн наада. Билигин барта цифровизация баран, ити Меркурий система киирэн, ити барта уже контролга киирэн эрэринэн билигин аны ити сүөһүнү эмиэ чипирование түөрдэ үлэ күүскэ баран эрэр. Түмүгэр билигин бу хас литрэ үүт хантан ыаммыта, ханна туттарыллыбыта барыта көстөр. Ол иһин дьоннор сыыһа тутта сыыһа ол кистии сатааннар, хымыйалыы сатааннар түмүгэр тиийэн хайыы киириэхтэрин сөп. Вот ону дьоммут өйдүөхтэрин наада, албынныыр наада ол. Биһиги көмөлөһүөхпүт, биһиги систиэмэни кидик оҥороммут, үбүлээһини дөссө дэлбэтэ туруохпут. Ол гынан албыннаабакка, бу чиэһинэйдик бу дьон үлэлиэн наада. Ити улахан да хаайыстыбалар, бэйэлэрэ ол били кэтэх хаайыстыбалар кытта буккуйбаккалар, кэтэх хаайыстыбалар эмиэ ол били иккитэ үбү ыла сатаабаккалар, бэйэлэригэр төбөлөргө ылан бараннар, бэйэлэрин үүттэрин государствоттан субсидията суох үүттэрин атылааннар эмиэ хачыллыннар. Онно ким да бэйдээбэт. Дьол приписка хаалынна даҕаны, дьэ вопрос ужатын буолуо. Уонна билиҥҥи бириэмэ уруккуттан атына диэн билигин барыта хыппыра. Ити барыта цифровизация киирбит отун государство үтүөтэ диэн итинэ бар. Биһи барытын көрө олоробут билигин. Көрөн эрэбит. Итини таһынан эттэххэ биһиги тыабыт сирин, конечно, отун хайда хайыннарабыт. Биһиги дьон условия олорор условиятын бу куораттан итэҕэһэ уохханыахтаахпыт. Конечно, куорат курдук барытын оҥоруохпут суоҕа хатан. Ол гынан баран бу тыа сиригэр куораты кытта эттэххэ эмиэ үчүгэй элбэх. Чуумпута, ырааһа аһылгана. Аны киһи, конечно, били бу куорат тыаһа-ууһа даҕаны хорох дьону сүрдэрин баттыыр. Онтон тыа сирэ атын буоллаҕа олох. Ол иһин тыа сиригэр хобу бу пандемия бириэмэтэ элбэх киһи билэбин куораттан бараны тыаҕа уже аҕыйах ый барыахпыт диэн олохсуйбут эдэр ыччаттар бааллар. Ол иһин тыабыт сирин үчүгэй өттүн дөссө хайыннараммыт, куһаҕан өттүн туоратаммыт, биһиги тыабыт сирин хайыннарахпыт наада. Итиннэ эмиэ мин көрдөхпүнэ бу кэнники сылларга элбэх үлэ бара турар. Ол курдук ити уу ууну ыраас уунан хааччыйыы, элбэх район кииннэригэр билигин канализация киирэн эрэр, очистной станциялар киирэн эрэллэр, водопроводтар киирэн эрэллэр. Ити да кэмин тон бу хаҥалыы били уже ирдэбилгэ дьон ирдэбилигэр эппиэттэһэр хайысхалар тыабы сире ханна бар бар булуохтарын наада. Бу бастаан район киинитин хаалан, онтон уже атын нэһилиэктэргэ тиийэ. Мен санаабар ити түгэр дьон олоҕун үрдээн биһиги онтон эмиэ чэпчэтэр кыахтаахпыт. Просто ити түгэр биһиги былаан оҥороммут, ол былаанын баран иһиэхпитин наада. Түмүгэр тиийэн, дөссө бу биһиги тыабыт сирэ кыччаабакка, хүтээн хаалбакка, наоборот хаалан, хайдан, бу биһиги омукпут онтон тирэҕэ буолар буолар. Тыа сирэ ханнык баарар омук тирэҕэ. Ол эмиэ кистэлэҥ буолбатах. Биһиги сахабыт сиригэр эмиэ курдук буолуоҕа. Айсен Сергеевич, уһун тымныы кыһыммыт кэнниттэн кылгас даҕаны буоллар сайыммыт тиийэн кэллэ. Бу сайын кэлбитинэн эн бэйэн дьоҥҥор-сэргэҕэр республика олохтоохторугар тугу этиэн баҕаран этэй? Бастатан туран баҕарыам этэ бука барытыгар доруобуйаны. Бу биһиги ааспыт сыл устата уонна быйыл дьыкыдьытыт дьон доруобуйаны баҕарарын ис хоһоонун дьэ өйдөөн эрэбит диэххэ. Ханнык баара киһи хаамай хүрүн баайа доруобуйата. Ол иһин доруобуйатын харыстанын, доруобай буолун. Бу ковид ыарыта туран хомойуох иһин биһиги амаан хайын кэлбитин кэннэ били куруук таптаан бэлиэтиир бырааһынньыкпытын ыһыахпытын быйыл эмиэ сүрүннээн онлайн курдук ааста. Ол гынан баран быйыл биһиги олоҥхобут ыһыаҕа туох баар этэ хааччахтааһыны тутуһан туран ыытылынна. Биһиги итинэн көрдөрөбүт олохпут төттөрү миэстэтин булан эрэр. Биһиги эһиил сүүрбэккэ сылга республикабыт 100 сыла. Ону көрсөрбүтүгэр бу быйыл биһиги хайын күүскүллээммит, күһүнүн күүскүллээммит, кыһыммыты үчүгэй туорааммыт, сүүрбэккэ сылбытыгар кыйыты бу биир үйэтээҕи юбилейбытын олох республикабыт хайдыы суолугар туран көрсүөҕэ диэн эрэллээхпин. Онно бары биир хомоҕо булуохпутун наада, биир санааны үллэхпитин наада, бары уҥа-хаҥас буолбакка куллаан бүтэммит үлэ үлэлиэхпитин, хайдахпытын наада. Хайдар ыалбыт оруппут тугуй биһи республикабытыгар дьоммут баайдык дьоллоохтук олоруохтаахтар. Ону ситиһиэхпит диэн олох эрэллээхпин. Уонна өссө төгүл дьоммор-сэргэбэр доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын көҥүлэ. Махтал Айсен Сергеевич эйиэхэ эмиэ республика олохтоохторун аатыттан Саха Республиката сайдарын туһугар үлэҕэр-хамнаскар улахан ситиһиилэри баҕарабыт уонна оттон биллэн туран чэгиэн туругу. Күндү көрөөччүлэр манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт Саха национальнай көдөрөр иһитиннэрэр компания каналын кытта бииргэ буолун, көрсүөххэ диэри.